This discourse is side-blinded by the fact that IEBC is not functional. Less than 3 years to the 2027 general elections. We are therefore holding this very important conference with a malformed, indeed not malformed, Marjan is here. He cannot be IEBC. Kalonzo eweta kũselesya ĩseso yĩĩ ti ũndũ wa kwĩtĩkĩlĩka, na ala meũsiĩĩa ĩseso yĩĩ nĩmaĩlĩte kũvĩtũkya vata wa mwene nthĩ mbee kũte mawendi moo ene. I urge those who are standing in the way of reconstituting IEBC to be able to see the bigger picture. They should set aside their narrow selfish interests in preference to the greater good of this nation. Please allow us to reconstitute IEBC as soon as possible. Please allow us. We want the commission to begin working towards credible use of technology, among other preparatory calls, in readiness for a credible election. IEBC must also conduct voter education on the technology it is going to use, including digital technology. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwongela kwasya maũndũ ma kĩ-mĩao makonetye ũsakũani mathĩnĩkĩawa ũsakũani ũkuvĩvĩĩe, ũndũ ũla ũtumaa ala me na wasya na ũtonyi malikĩlĩĩla ĩseso yĩĩ, na vala wamyenda nzama ya ũsakũani na mĩvaka kwĩyũmbany'a nĩ kana kũtwaĩĩsya ũsakũani mwĩthĩanu. This should be done early enough and with the requisite transparency to protect elections from abuse and open influence that erodes their credibility. In this regard, AI is at once an opportunity and a challenge. Used well, AI can make the electoral processes faster, more secure, and more scientifically verifiable and acceptable by all parties. But AI also poses serious challenges. Badly used, AI-generated content and material have been found to close the gap between what is real and what is fake. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na Mũsaũ, tũkwatĩanĩe nake Elina Mũsangi, vala ũkũtũelesya kana ũteti mũvyũ nĩweeyumĩlya kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya, kyathĩ kĩla kyatwaiwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na vala minista mũveanĩ wa mathaũ na kĩthĩo kauntinĩ ya Kitui, Phoebe Mũtemi, wakũlya ma MCA ma mbunge ya Kitui mevathane na kĩla ũkũweta ta kũmũnyamaasya Ngavana Julius Makau Malombe. Vaa aimenda mamũeke Malombe athũkũme ene nthĩ. Ũneeni wa Phoebe wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa mũtalatala wa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ minista wa kĩnandũ Peter Mwĩkya Kilonzo kwĩthĩwa ũthakiw'e mbungenĩ ya Kitui kwĩ ũmũnthĩ, na vala maineenea kyathĩnĩ o kĩu, ma MCA ala meivikĩte mooneka maivĩtũkana kĩ-ũneeni, amwe maikwata mbau ĩseso ya kũmwĩnũkya Mwĩkya, na angĩ maiweta kana minista ũũ ta wĩthĩĩtwe ootũmĩa ovisi wake naĩ, vala angĩ namo meũleana na ĩseso ĩno ya kũmũng'uthũla Mwĩkya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku Kalĩ Mule Mutiso nĩwakũlya atũ. Oneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya ũtanĩa mũthenya wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya, kyathĩ kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, minista ũũ wa mathaũ na kĩthĩo Phoebe Mũtemi nĩwaweta kana ve na vata wa kwĩthĩwa na mũuo katĩ wa mbunge ya Kitui na ũvonge wa executive, no kenda mwene nthĩ akwate maendeeo. Weta kwethĩwa na nduuthĩ na kũneena lũka kĩvathũkany'o, mwene nthĩ ta we ũkwĩthĩwa kũũmĩsw'a. Andũ ma Kitui maikwenda kwĩw'a kaũ syendee, menda kwĩw'a metavw'a ũvoo wa maendeeo ala maendee Kitui County. Na namũtavya namwĩa-ĩ, woona ng'ombe ilĩ syambĩĩa kũkita, ũla ũmĩaa nũũ? Andũ ma Kitui tũiketĩkĩle kũkengwa. Ĩla tũũneena maendeeo na silikalĩ ya Ngavana Malombe ĩkwĩtha ĩte na mũuo, maendeeo mũkamona? Yĩla mũkwĩw'a kũu andũ masweswe, Ũneeni wa Mwandu Phoebe wothoothewa nĩ amwe ma MCAs na ala namo meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kũtũla mũtĩ minista mũveani wa kĩnandũ Peter Mwikya, na vala mũtalatala wa kũmũng'uthĩla kĩvĩlanĩ wathakw'a mbungenĩ ya Kitui kwĩ suo. Imewapatia pesa walemavu, na hiyo pesa tunajua kwamba inaingia kwa mfuko ya watu. Si ni nyinyi mnalipa kodi? Mkilipa kodi, kuna watu wanachukua hiyo pesa, badala ya kuwapatia walemavu wanaweka kwa mfuko. Hao watu mnataka waendelee kukaa kwa serikali? Waende nyumbani ama wasiende nyumbani? Hata kama mtu anakaa na gavana na gavana ni mzuri, unajua gavana anaweza kuwa anakaa na mtu mwizi na hajui, ama namna gani? Hivyo ile iko, tukosoane kwa heshima, tuendelee kukosoana na tusiingie. Wakati unaingia kama waziri, wakati unaingia kama CEO, usiingie tena uingie kwa siasa. Governor who is listening and who is ready to work for the people. Lakini yule mtu mwingine ambaye atapitia hapo kando kando, kwanangalia kila kia mwenezi, huyo tutatoa. Na mimi nitakuwa mstari ya kwanza. Na tukienda huko ground za kwetu kule, pia nitawashinda. Sababu nungame na mwenezi, ni mtu ya mwisho. MCAs aa nĩmaweta kana meesisya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ ũkonzwa, maweta kana weethĩwa ve ũmwe ũkũtuma ũthũkũmi wa ngavana ũtambaĩkw'a, nĩmeũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ. Ithyĩ twĩtĩkĩla andũ maitũ ala disabled mbesa syoo syoswe syĩkwe kũndũ kũngĩ kũlea kũtetheka. Wezi ambao wanapora mali ya Kitui, wanachukua kodi ya wananchi na wanaweka kwa mfuko, hao watu mara moja waende nyumbani. Ona ũu wĩ o vo, amwe ma MCAs me na ũneeni kĩvathũkany'o vala maweta kana vai vata wa kũmũng'uthũla ũtongoinĩ Mwikya kwa kĩla meũweta kĩĩ ta kĩkwonzya ũthũkũmi wa ngavana Julius Makau Malombe. Menũke kana mwasya ana maitũ. Vena tei, nĩkwĩthĩna kana kwa impeach mawaziri ma ngavana, twĩkakwata maendeeo, twĩkakwata kĩw'ũ, ona mauta ala kũkwetwa nĩ waziri Phoebe, nĩtũkamakwata, nĩtũkakwata tũsululu tũla tũkwetwa nĩ waziri. Kana mwenda kaũ. Yu nĩ atĩ, silikalĩ ya ngavana Malombe nĩ ya kĩama kya Wiper, kĩla kĩtongoesye Kalonzo wa Musyoka, na tũnathĩnie myaka 5 Kitui tũtona maendeeo, na tũyũthi ũthĩnw'a na andũ mbunge, nũndũ wĩthĩe ngavana ndathũkũma. Mbesa isu ũla waziri mũkwĩw'a ũkuma kĩvĩlanĩ, waziri ũsu nĩ waziri wa mbesa. Alea kũmũetee mbesa, mũkaumya mauta asu mwĩ makaava. Tũkwĩa aheshimiwa maitũ manenge ngavana mũuo nĩ kana maendeeo kwa Kitui. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Evelyn Ngua maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o kĩwanzanĩ kya kĩũteti nĩ kana mũmbunge wa Machakos Town, Caleb Mule Mutiso, nĩwakũlya atongoi mevathane na mũtuo wa kũmalulutĩkya ene nthĩ, na mũno kũkonia mawalany'o ma silikalĩ ala mavanĩĩwa kũtethya ene nthĩ. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na mũnene wa athũkũmi, kana na ũneeni wa mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana wa Masaku, Lawrence Ngovi. Maneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaiwe mũtitũnĩ na kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o. E vo ũla ũnaĩ mũyumbe wa Machakos Town, Doctor Victor Kioko Munyaka. Daniel Mwongela nĩwavika vo na atũtũmbanĩsya ĩ livoti. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masaku Caleb Mule Mutiso nĩwakũlya atongoi onthe maumane na mũtuo wa kwenda kũlulutĩkya ene nthĩ, na mũno mũno kũkonia maũndũ ma maendeeo ta SHA, katĩ wa maũndũ angĩ ala maetetwe nĩ silikalĩ nene, ndaweta kana ngusanĩsyo ta ithi isyo itumaa ene nthĩ matatetheka na maendeeo. Nĩasya atĩĩ, as much as you want to criticize everything, tũsiasye syĩndũ ila nzeo. Nĩwĩsĩ mũndũ ũmena ona ndasũngĩa kĩw'ũnĩ, wĩw'aa mũndũ asya nũmbũlũngĩlya kĩtoo. Yu ta ngambĩa ũsũngĩa vava, ketha mũyũmbe na mwambĩa asya ngũmũlũngĩlya kĩtoo. So there is that good thing that the government is doing. Taĩle osa na tũyĩendeea, tũyosa kĩndũ kya SHIF na SHA na tũyĩyandĩkĩthya ũiiti. Kwoou andũ ala me na mũsaala nĩmo meũĩvĩa ala angĩ, na nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa, nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩkyavĩtie na kyavĩta mbunge, there is no going back. Kĩla mũtonya ĩka nĩ kũthi kwĩyĩandĩkĩthya ũiiti ũũ wa SHIF na SHA, na mũnaĩva 500 kwa NHIF, yu mwĩĩva 300 ũla ũte na ũkwati. O ĩvindanĩ yĩu nake, mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana Lawrence Ngovi nĩwakwata mbau ũneeni ũsu, na aelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na ũthũkũma, atongoi maĩlĩte mũno kũkotheesya kwĩsya maũthũku, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kwĩtha maineena o maũndũ amwe maseo ala maminĩte kwĩkwa nĩ silikalĩ. Caleb has equally done efforts. The governor is doing efforts. Why pull each other down? Let's come together. We'll be judged by the people of Machakos on what you do. They are able to tell on their own. They don't want to be told. They are able to tell on their own. And it's very important when we all come together for the benefit of this county. Nĩona syĩndũ siũtembea, and I want to say what Caleb has said. Ruto ndaa o kaũndũ kaseo twĩkĩte tandũ. Gavana ena maũndũ maingĩ ũtwĩkĩte tandũ, lakini wĩthi ũmantha mũndũ aendete ũmantha o kĩndũ kate maana. Mũndũ o vandũ ayũka asya vaa vekiwe, it is not right. Ũũ naw'o nĩw'o wĩ ũneeni wa ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, ala maneena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩiwe vaa kĩwanzanĩ kya Saint James Mũtitũnĩ. Lakini vau Mheshimiwa Caleb nĩwe ĩvo, kĩndũ nĩ kũmũvoya aneena ũkũna wĩa. Na ĩndĩ vala vamesya vinya, Mheshimiwa Caleb yũkaa wĩngũlya o ũkũũ. Tela kũũya mbunge kwĩna mĩswada yendee difficult. Ũtanamba kũna kula, ngũlasye kana nakũlya myaũ ene nthĩ. Kwoou nĩasya, ndina ũndũ ũngĩ ndonya kũweta. Lakini Mheshimiwa Munyaka nũseo. Na kĩndũ kyu nũtongeleele matukũ maingĩ. Ati ikuwa vamwe, ũtaendie mbee. Mwĩai nĩ mũseo. Nelo naĩ mbunge nĩ vai mũthenya ũmwe wakũna yes, wakũna no in all those finance bills. Anethaa e silikalĩnĩ, na vai mũthenya naĩ wakũnĩte no in the finance bill. Na ĩndĩ ĩsi vaa ũemanĩ wa mũsumbĩ, ũemanĩ wa Mheshimiwa Munyaka ndũũ nĩsũvĩawa. Sũvĩa ndũũ, nĩ kenda wĩseethĩa ũndũ mwaemanĩawa vala mũnaemanĩawa ũtũngĩe. Nũndũ taonaa mwĩsĩla kũu wĩna mwĩna Mheshimiwa Daktari President. Paa vetawa ata? Kaloleni, kethĩa mwĩ kũu mũtegeretye andũ, vaa va mũtitũnĩ and everywhere. Yu tĩsĩ all of a sudden, nĩ kyaũ kũkwatie. Lakini sũvĩa ndũũ, na isisya vala mwaemanĩiwe, kana wĩse ũtũtavya vala mwaemanĩiwe. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla atongoi me kĩvathũkany'o, na mũno mũno ala me ngalĩko ya ũlei, maendee na ũkũsũa mũno walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, o ene nthĩ maendee na ũkũlw'a mavũthĩĩsye ndeto isu na kwĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya nĩ kenda matonye kũtetheka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Saint James Mũtitũnĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Maũvoo meũkonĩa ayumbe nĩ kana ayumbe nĩmalũlũmĩĩlya ve na vata ũthũkũmi woo kũmakonasya ene nthĩ ĩvinda yonthe nthĩnĩ wa mĩlati ya vata ĩla meenda ithũkũmĩthw'e ilionĩ ũyumbe syoo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa kwĩanana na wendi na mavata manene ala me mokonĩ. Ayumbe aa nĩmalũlũmĩĩlya ĩvindanĩ yĩla ũthũkũmi watwaĩw'a kwĩanana na wendi wa mwene nthĩ vethĩawa na mũĩkĩĩo mũnene ũthũkũminĩ wa atongoi na kũĩkĩĩthya ve na mwĩana mũseo wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa ene nthĩ na atongoi ala anyuve. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma Ilovi. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtuvwa kwa ũthũkũmi woo nĩ ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Mizani, ayumbe aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, na ũla watangaswa namba ĩmwe kwa ũthũkũmi mwaĩlu nthĩ nima, vamwe na mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, ũla nake woosa namba ya kelĩ nthĩ nima kwa ũthũkũmi mwaĩlu. Onthe nĩmalũmĩlĩlya vata wa kũkony'a mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo kĩla ĩvinda, ta kyo kĩtina kĩnene kya kwaĩlya maendeeo ilionĩ ũyumbe. And for me, the pinnacle of leadership is not about the cars we drive, it is about the decisions we make to impact society now and in the future. And there is no other better route than education. And that is why it is very primary in the decisions that we make. Mĩradi ĩla yonthe twĩkaa, nĩtũkũlasya ene nthĩ meenda ata na maitũnenga. Kĩsũngũ nĩyo ĩtawa public participation. Vai mũradi naaĩka nyie ta Makau kana ta MP. Mĩradi ĩla yonthe nĩkaa ndĩla mwene nthĩ ũkwenda. Kwoou twĩkaa mĩradi ĩla ĩkũtethya mwene nthĩ vate kĩpendeleo kana ata. Twĩkaa maendeleo across the board. ũkĩsa kwĩthĩa kĩla mũndũ nĩweew'a maendeleo asu nĩmekwa na ũtũmĩi mũseo wa mbesa sya CDF. Mũyumbe ũũ wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwakathĩĩa mwĩana wa kĩsomo kĩlĩonĩ mbunge kyake, aiweta ũthũkũmi wa kwaĩlya masukulu ĩvinda yonthe waĩle kũnengwa mũsitalĩ wa mbee nĩ kĩla mũtongoi. We have been able to cabro landscape around 30 schools. We are having another 25 this holiday. And even this holiday again, through CDF, all these things, we are also having another 65 projects ongoing in Kiharu, either in security or in education. And you know, sometimes we cherry pick. I would request, and I'm happy majority of the MPs colleagues have been to Kiharu. The photos you see on social media are real. Angĩ ma ayumbe kuma Ũkamba ala matuvwa nĩ vamwe na mũyumbe wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna Ngusya, ũla walũmĩlĩilye kĩeleelo kĩnene kya ũthũkũmi wake nĩ kũthengeesya ene nthĩ make maendeeo na maũthũkũmi sektanĩ syonthe. Kwĩla wĩ na trust nĩ kũdeliver services kũla kwĩ andũ, na ũkwekana na amaitha manene nũndũ nĩmakyene. Kau nĩmwatha kana nĩngwendea ũthũkũma nesa. Ithyĩ target yitũ nĩ Mwingĩ West, andũ maendee kwĩthĩla mena service nzeo. Yu nĩasya yĩĩ nĩyo ĩvinda ya karibu ya 10 nditha nĩ top 10, na kwoou nĩenda nasye nĩtũngĩa mũvea ona mo andũ ala nthũkũmaa namo, CDF committee na fund managers ala namo onthe, ngwatanĩo ĩsu nĩyo ĩtumĩte tũkwata namba ĩĩ. Kwĩtha nĩ namba 2 Kenya ti kĩndũ kĩ laisi. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twambotiana na ateti na ũteti, twone livoti ĩva kuma Kitui vala ĩkũelesya mang'oi 41 nĩmaendee na kũsiĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩtoleka kĩla kĩ Kitui kya Katĩ ĩtina wa kũkwatwa nĩ maovisa ma volisi ma kĩsese kĩu maumĩtw'e ngalĩko sya Kĩsasĩ mate na mavalũa metĩkĩlĩtye ndambũka nene ya ndĩthya ya mang'oi, vala maovisa ma silikalĩ ya Kitui matongoew'e nĩ minista wa indo, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, waweta ndĩthya ĩsu meĩsilya ĩtwaĩtwe isionĩ itesekanie kũthĩnzwa. O tondũ Onesmus Kyalo ũkũlivoti nĩ kana minista Kĩmwele na maovisa ma ikundi ya Caritas Kitui nĩmaweta kana maileela kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, na mũno ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ, vala esilĩlw'a elĩ anene malekw'a nĩ koti wa Kitui kwa cash bail ya silingi 100,000 kĩla ũmwe. Mang'oi 41 nĩmasiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩtoleka kĩla kĩ Kitui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa kũkwatwa nĩ maovisa ma volisi ma kĩsese kĩu maumĩtwe ngalĩko sya Kĩsasĩ Kitui Rural matwaĩtwe kũya Kanyonyo, vala aingĩ mamo nĩ esilĩlw'a anene na makwatiwe nũndũ wa kwĩthĩwa mate na mavalũa ma kũtambũkya ndĩthya ĩsu nene ya mang'oi. Kwĩanana na minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwaweta kana meĩsilya mang'oi asu metwaĩtwe isionĩ itesikanie no kana kũthĩnzwa na nyama syamo syĩthoeswe ene nthĩ, vala esilĩlw'a asu elĩ mavikiswe kotinĩ wa Kitui na kũlekywa na cash bail ya 100,000 kĩla ũmwe. Hapa kuna punda 41 ambazo zilishikwa na askari wa Etolek Police Station. Na mimi nashukuru sana askari wa hapa na DCI na polisi wote wako hapa, kwa sababu hizi punda zilikuwa zimetoka side ya Kisasi, zinapitia Etoleka, zinaenda Kanyonyo. Na hii ni tabia ambayo tumeweza pingana sana na uchinjaji wa punda. Na ni sheria kuwa saa zile unasindikisha wanyama lazima ukuwe na movement permit ambayo inatoka kwa veterinary officers. Kwa hivyo wamefikishwa kotini jana, naweza chajiwa na stolen livestock na pia kutembeza mifugo bila the right documents. Minista nĩwaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩlya ndambũka sya mang'oi mate na mavalũa Kitui ũtwaiwe. Ĩweta kĩu nĩ kwenda kũendeesya ũthĩnzi wa mang'oi Kitui, vala waweta kana mang'oi aya amwe mena mamutha momĩĩte, wonany'o wa kana wenda ũkethĩa metwaĩtwe ithĩnzĩonĩ, vala waweta kana mena ngwato na silikalĩ ya Machakos no kana kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi katĩ wa kaunti isu ilĩ. Kwa hivyo wamechajiwa na Animal Disease Control Act, na pia tunatafuta vile pia watachajiwa na Cruelty Act, kwa sababu punda zingine zimekaa siku mingi, zingine zimevunjika, na tunajua kuwa hizi punda zilikuwa zinaenda kuchinjwa kwa sababu msimu wa Christmas imefika, na vile watu wanapenda sherehe na kula nyama, ndo market demand ya nyama iko juu. Ndo sababu hizi punda zimebebwa zichinjwe, watu wakule nyama ya punda. People will not eat what they don't know. We will protect our consumers against such. Kwa hivyo, wale watu, I want to caution those ones ambao they have intentions ya kununua punda ama kuiba punda na waende wachinje na wauzie watu nyama. Kwa hivyo, mimi na furaha hao walikuwa charged jana, naongojea waamuliwe kesi yao, wafungwe. Na wengine pia, hii ni onyo kali. Kwa hivyo, anyone who has those intentions, aache immediately. Ĩkundi ya Caritas Kitui na ĩla yĩthĩĩtwe ĩitetea mang'oi, nayo nĩyaweta kana vai kũleela vatanĩ ũũ wa kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi kaũntĩnĩ ya Kitui. Mang'oi 41 nakwatiwe, na mang'oi asu nĩmakwĩthĩwa katĩ ka ũsũvĩo wa Kenya Society for Protection and Care of Animals, tũikwatĩana namo ta Caritas Kitui until ĩla court ũkwĩsa kũamũa the next way forward ĩũlũ wa mang'oi asu. Na kĩngĩ twĩasya kana Kitui nĩ zone ĩthĩte ĩkwenda ũtũmĩka naĩ kwa andũ ala makwenda ũthĩnza mang'oi na kũpromote issues sya illegal bush slaughter. Kwoou no kwasya kana andũ asu, o tondũ kwawetwa, nĩ kana hiyo ni kitu yenye haistahili kwa watu, na hiyo ni kitu yenye inalaaniwa na tũyũkĩenda katika yalata ya Kitui. Yu ethĩa nũkwenda kũtwaĩĩsya viasala wa mang'oi Kitui kana ndambũka ya mang'oi, no mũvaka wĩthĩwe na valũa kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwonany'a vala umĩtye mang'oi asu na vala ũmatwaĩte na kĩeleelo kya kwĩthĩa na ndĩthya ya mang'oi asu nĩ kyaũ. Kona ya Kitui, wewe ukizidikisha punda zaidi ya tano, lazima ukuwe na movement permit, na situjui punda zinanunuliwa mingi wapi namna hiyo. Kwa hivyo tujue we are watching you. Watu wa soko ya kutoka Nguni, kutoka all the markets, Sekuru, Kyuso, Mwingi, we are monitoring all the sokos. Na we are working with the county government ya Machakos pia. Pia kuna notorious watu hapa Kithioko. We are monitoring also those notorious. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Masaa nĩ ma kũthi ũthyũmũonĩ na ndaendete ũtũmani ũmwe etawa easya, "Good evening, Erastus. It is my pleasure to see you again. I always say politics are about numbers and the basement." Okay, siasa nĩ numbers. Na ĩndĩ ngũsyokethya nĩngwĩta ndisoma angĩ ma maũtũmani o tondũ mwendeea na kũmatũma kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Mawoni ĩũlũ wa maũvoo maitũ nĩnsyokethetye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalĩvũ nĩendee na kũmanyĩthya na ndasongete na mbee ũtũmani ũmwe. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga Mua Hills nĩvaĩle kwĩthĩwa na nzama ya ũsakũani nũndũ isio imwe ta Mũmbũnĩ ya ĩũlũ maina MCA kuma ũla waĩ vo atiwa nĩ thayũ wake ĩvinda ĩendee na kũsonga na kwĩna andũ aingĩ manoosie ivandĩ maĩle kũandĩkĩthw'a ta akũni ma kula mwaka wa 2027. Kya kelĩ, mũmbunge wa Masakũ akwetye ũvoa ngavana Wavinya na nũthũkũmĩte we esĩ kũnenga andũ mũtu na silingi 200. Vai ũndũ waaĩka ena MCA Ngunga. Ũsu nĩ ũtũmani wake mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Ambrose. Tũisonga na mbee nĩ kana ũũngamĩi wa sukulu wa mũsingi wa Kĩamba kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nĩwenda silikalĩ ya kaunti ĩĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwosa ĩtambya na kũmatetheesya kũkwata kĩlasi kĩseo kya ECDE. Amwe ma asyai maweta kana ilasi sya mavati ila syĩ sukulunĩ ũũ nĩ mũisyo kwĩ syana sya ECDE na nĩvatonyeka ikavalũka mbee wa sukulu kũvingũwa mwaka ũkĩte. Ĩngĩ maweta kana vena ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ma ECDE na vaina mwanya wa kwĩana kwĩthĩwa mayĩkwatĩsya kũkwata ũtalo ũngĩ mũnene wa amanyĩw'a. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Timothy Mweu nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ wa mũsingi wa Kĩamba, ũla waelesya kana vena thĩna mũnene kwĩ amanyĩw'a ma ilasi sya nthĩ kana sya ECD, ila me mũisyonĩ kwĩthwa ilasi ithi itonya ũvalũka o ĩvinda yonthe, na ĩngĩ kwĩthwa ilasi ithi syĩthĩawa na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a na matatonya kwĩanĩa nesa. Na mũno mũno tũi na ilasi sya syana ila nini. Mwalilya vaa ĩtina nĩmwakyona kĩlasi kyu kyaĩle ũvalũka saa syonthe. Nĩ sya ECDE, myaka ĩla mĩnini, PP1 na PP2. Tavingũa sukulu, syana isu tũkasomethesya nza, nũndũ ilasi ila itavalũka. Nding'ĩ ithi nĩ siĩtwe nĩ mũthwa, na mavati nĩ meusya. 150. Syana kĩlasi kĩmwe nĩ 75, na kĩla kĩngĩ nĩ 75. Kwĩanana na ũũngamĩi wa sukulu ũyũ nĩ kana asyai maendee na ĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene, na maimantha nzĩa ingĩ matonya kwĩka sya kwongelanga ilasi. Maendaa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩmakwate mbau na kũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a ala masomeaa vaa nĩmaĩla. Na nĩ ũmũnthĩ nĩneena ta representative wa BOM chairman ũla wĩ absent ũmũnthĩ. Condition ya sukulu, it is so pathetic. Ilasi ila twĩ nasyo, ana over 100, some of them, the overcrowding. So wazazi ilibidi wafanye makeshift classes ili ku curb that population ya watoto because they are so crowded. Ilasi ila sya CED si within the school. The children are so many, they are 150, they are crowded, so tunaomba county yĩke kĩndũ. Nĩ BOM member vaa sukulu, na syana syakwa isomeaa vava, na nũthũku. Kwoou silikalĩ twĩmakũlya kwa ndaĩa matũtetheesye kũseũvya ilasi isu, nũndũ syana sitũ syĩsomea vandũ vathũku vyũ. Ĩngĩ maiweta kwĩthĩwa sukulu ũyũ wĩona amanyĩw'a angĩ nĩvekũmbĩlĩtwe nĩ thĩna mũnene wa kĩw'ũ, na veona ovo imwe syĩ vakuvĩ na sukulu ũyũ na itathũkũma. Maendekethya ivingũe no kana amanyĩw'a matonye ũkwata kĩw'ũ kana iseũvw'e kũla syakwamie. Ve na ndovo isyĩva within the school. School ĩna a population of 600 children. Maji mwalimu anafanya kununua. Kwa hivyo tunaleta ombi letu nĩ kenda twĩthukĩĩw'e sukulu nũndũ yĩ within the town, na ndovo isu county ĩkatwĩthukĩĩsya na ĩkatwĩkĩa kĩndũ, we would be very happy for that. Na tuna shida hapa nyingi sana. Mkiangalia nyuma hapa, mnaona lile darasa ambalo watoto wetu wa ECD wanasomea. Kwa hivyo tunalia ili darasa liundwe, tafadhali. Manake watoto wakifungua shule watasomea nje. Tunaomba tu tuangaliwe pale, manake hatuna nafasi watoto wetu wa kusomea. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩamba, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twambate kĩsũanĩ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa nĩyathana kwosea matambya metu ma kĩmĩao kwĩ ala meũtwaĩĩsya myako mataatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte ya waki. Ũũ nĩ ĩtina wa andũ atano kũtiwa nĩ thayũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala manavikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko vala manavalũkĩlwe nĩ ũkũta ũla ũnaendee na kwakwa ngalĩko sya Miritini, sub-county-nĩ ya Jomvu. O na ũu wĩ o vo, ngavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwathana kũũngamĩa, kana kũũngama na mĩsyĩ ĩla endwa moo manatiwe nĩ thayũ kwa kũũngamĩa ngalama ya mathiko. Angelina Muse na ĩlivoti. Aineenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nũumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala makũtwaĩĩsya myako mataatĩĩte mĩao kwa kĩla ũkũweta kana nĩmakwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Jana kuna baadhi ya watu wamefariki, kuna wengine wameumia, yote kwa sababu kila mmoja akili zake za mtuma, watu wanaenda kujenga bila kuweza kupatiwa ruhusa ya kujenga. Sasa unaona ukuta namna hii, unaamua ya kwa kuanza kuongeza mawe mengine juu yake. Nawasihi tushukuru Mwenyezi Mungu, tumejenga madrainage, saa hii maji angalau zinapita. Ile mvua ya juzi ilikuwa ni mvua mzito sana, lakini baada ya muda hivi maji yote yaliweza kupita. Lile la kusikitisha, saa hii napatiwa information, kuna wengine, mtu we umeona ya kuwa county ishajenga hapa storm water, we unaenda kujenga pale pale karibu na ile storm water, unaweka ukuta, akiangukiwa mtu tena. Ũũ ũka ĩtina wa ũkũta ũla ũnaendee na kwakwa kũvalũkĩla andũ atano, kevo kana kanini, mũndũ mũka ũnaĩ mũito, vala manatiwe nĩ thayũ kavindanĩ kala manavikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ngalĩko sya Jomvu. Now we'll take a different approach to this. We're not going to charge people anymore ya kwa ati umejenga bila idhini. Kando na kujenga bila idhini, we're going to recommend to the DCI and to the DPP ya kwa you're endangering people's lives. Na hawa waliojenga ukuta ile ya jana pia, wao pia ndani. We are going to provide all necessary information to the DPP and to the DCI ya kwa hawa, hata kama ni kuwa charged with murder, because we have tried as much as possible. Pale Utange tunajenga, ile sehemu ilikuwa ikinyesha kule, sehemu ya Utange ilikuwa ni ziwa, tena maji yalikuwa yanakaa kwa masiku. Tushaweza kuweka investment, mjuaji mwingine anaenda kuweka ukuta bila approval, bila nini juu. Masehemu nyingine, and I had asked CC wa lands na CC wa mambo ya infrastructure wazunguke, hakuna kuoneana huruma, kwa sababu akiumia mtu, kila kitu ni juu yetu sisi. Nasir nĩwaumya mwamũlo kwĩ minista wa itheka na ũla wa malelũ na maũndũ ma myako kũthũima mĩlati yonthe ĩla ĩkũtwaĩsw'a ĩtaatĩĩte mĩao na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mathayũ ma ene nthĩ nĩmeethĩwa me ũsũvĩonĩ. Kama watu wamejenga bila idhini, I have told them, and there's a team that is going to be going round. I have given them instructions. Tunaangusha, na ikiwa hujahatarisha maisha ya mtu, tunakucharge for building without getting any necessary approvals. Na wale ambao wamejenga kiholela holela, tunaona ya kuwa kuna hatari, we'll even inform the DCI and DPP waweze ku raise those criminal charges on these individuals. It is not right. Hatuwezi kuwa tunamenyeka kila siku kuhakikisha tunatafuta fedha kujenga, kujenga, kurekebisha, kisha mtu tu kwa sababu ya tamaa aanze kunini. Ai, no way. Si hata nyinyi mwakubaliana na mimi? Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Tume Mombasa tũthee na Mombasa Road tũke Makueni. Ene nthĩ mbee wa 300 nĩmatetheka na ũiiti ũte ndĩvi ũla watwaiwe sivitalĩnĩ wa Saint Francis kĩsionĩ kya Lumu Sultan Hamud kauntinĩ ya Makueni kĩthitonĩ kya kũvikĩa ene nthĩ ala mate na ũkwati wa kwĩana na methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ maũwau kĩvathũkany'o. Aineena na andĩki ma maũvoo, ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũsu wa Saint Francis, Sister Victoria Nzuki, nĩwasya kana awau aingĩ ta meĩ na thĩna wa metho, kwalwa nĩ malenyũ na kũmantha kũla matonya ũkwata ithimo sya lab, o vamwe na ithimo ingĩ sya visa vala mavikĩa na ũtetheka. Aikũlya ene nthĩ kũendeea na ũtambũka sivitalĩnĩ ũũ nĩ kenda kũkwata ũiiti ũũ. Kennedy Mũlinge nũkũlivoti. Sister Victoria Nzuki, ũla nĩ ndakĩtalĩ mũnene wa sivitalĩ ũũ wa Saint Francis ũla wĩ kĩsionĩ kya Lumu lelũnĩ mũnene wa Mombasa Road, kĩlomita mbũthũ kuma sokonĩ wa Sultan Hamud, noweta kana kambi ĩĩ ya ũiiti ta yavikĩa na kũtethya ene nthĩ angĩ ala methĩĩtwe maimantha ũiiti kwa ĩvinda ĩasa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na free medical camp ĩla yambĩĩe mũthenya wa ĩyoo matukũ elĩ na ĩthela ũmũnthĩ. Na kĩĩ nĩ kĩndũ twĩthĩe twĩĩka nũndũ ona mwaka mũthelu tũnaĩ nayo, na twĩna mũvango wa tũendeesye kĩla mwaka nĩ kana tũtonye ũtetheesya atũi maitũ na andũ onthe ala me vaa vakuvĩ naitũ, ona ala me kũasa, ala me na mathĩna me kĩvathũkany'o, mooka tũkamatethya na ndawa, na maũndũ ala angĩ tũtonya ũmatethya mo vaa sivitalĩnĩ ũno witũ. Nĩwaendeea kũthuthya ene nthĩ kwĩthĩwa maitambũka sivitalĩnĩ na vala methĩĩtwe maithĩnĩkĩa andũ onthe, na mũno kũtetheesya ala makwata maũmĩsye mbanganĩ sya lelũ ila matambũkĩte lelũnĩ ũũ wa Mombasa Road. Kĩndũ kĩngĩ twĩ nakyo kĩũtethya andũ ũtũinĩ ũno nĩ ambulance. O ũndũ mwĩsĩ sivitalĩnĩ yitũ ĩ katika Nairobi Mombasa Highway, na mũno mũno nĩvatonya kwĩthĩwa na accidents. Kwoou ambulance yitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ ya ũtethyo mwingĩ kwa ala makwata maũmĩu. Nĩtũtonya kũmosa tũkamaita sivitalĩnĩ witũ tũkamaita. Na in case ala makwenda referrals to other hospitals, ona nĩtwĩtawa maũtũinĩ, kana nĩ masivitalĩnĩ angĩ, nĩtwĩtawa tũkaikosa awau, twatwaĩa mũndũ vala ũkwenda. Amwe ma ene nthĩ ala mavikĩa na kũkwata ũiiti kambinĩ nĩmakathĩa sivitalĩ ũũ kwa kũmaũngamĩa ngalama sya ũiiti. Vaa mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni na masivitalĩ ala angĩ kũatĩĩa mĩtuo kĩthitonĩ kya kũtetheesya ene nthĩ ala mavinyĩĩwe nĩ mowau na mate na ũkwati wa kwĩana. Ngũkũlya o ala matũmaa ndakĩtalĩ isu kũũ maendee na ũmatũma, nũndũ nĩnoona andũ aingĩ matetheka ona mbaka kũkũwa maeo. Andũ aingĩ nĩmethĩawa na mathĩna ma maeo nĩ ũmwe. Laũndi ũla ũngĩ meekĩa nĩngũka ũkũwa yĩmwe nĩ nayo. Ve vata wa all the time silikalĩ yitũ vamwe ona private hospitals makethĩa matĩkĩa that medical camp nĩ kwondũ wa ũtetheesya. Kwĩ andũ onzu mate na mbesa itonya ũmatetheesya. Kwĩ andũ ona angĩ mate kĩndũ kĩtonya ũmatetheesya. Lakini ĩla twakwata afadhili me na wendo ta ũsu, andũ aingĩ nĩmeũsiw'a na ũtesa kwĩthĩa ikw'ũ mbingĩ syĩnaumĩla, nũndũ ikw'ũ mbingĩ syumĩlaa nũndũ wa andũ kwĩthĩa health yoo ĩtekũsiw'a. Kwoou ve ũseo sivitalĩ o ĩno na ila ingĩ itũthyũlũlũkĩte, atongoi maitũ methĩe nĩmeũjali na kũthokya andũ ala matonya kwĩkĩa that facilities isu syĩthĩe syĩ na camps sya ũtetheesya andũ maitũ nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Mũtongoi TV kuma Sultan Hamud, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩ o kuma Makueni, ene nthĩ nĩmakũlw'a maikavithe syana ila syĩ na mamutha me mwanya, ĩndĩ masyumĩlasye na kwĩyĩandĩkĩthya kwĩsĩla mũvea wa andũ ala me mamutha me mwanya. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa mũika, mĩvaĩ na mathaũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, kyathĩnĩ kya kũtambũa andũ ala me mamutha me mwanya na kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Mũkũyũnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti kauntinĩ ĩsu. Na Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwavika vo na atũtũmĩa ĩlivoti. Nĩ kyathĩnĩ kya kũtambũa andũ ala me mamutha me mwanya vaa Makueni, kĩla kyatwaiwe Mũkũyũnĩ Kaiti kauntinĩ ya Makueni. Ene ianda me kĩvathũkany'o na silikalĩ wa kaunti mayũka vamwe kyathĩnĩ kĩĩ kũkwata mbau andũ ala me mamutha me mwanya. Minista mũveanĩ wa mĩvaĩ Engineer Sebastian Choni akĩweta kana mũvea wake nũseũvĩtye mũtalatala na ũla mĩtũkĩnĩ ũvikwa mbungenĩ kũneenany'a nĩ ma MCA nĩ kana ũvĩtũkĩthw'e kũtw'ĩka mwĩao na ũla ũkũsĩĩa andũ ala me mamutha me mwanya makĩsũvĩĩka. Tũseũvĩtye policy ĩngĩ yĩtawa Makueni Social Protection Policy, ambayo yĩneenea alemavu na andũ angĩ ala methaa metawa vulnerable groups within the community. Wĩthĩe ve na mĩvango ya nĩ ata matonya kũsiĩĩwa, kũsũvĩwa na kũtetheew'a nĩ kana mambatye maisha moo. Na policy ĩsu nĩtũendee na ũmĩseũvya ona ĩtw'ĩke sheria. Yu tũendee na ũseũvya Makueni Social Protection Bill nĩ kana tũmĩtwae mbunge ĩkaneenanĩw'e ĩtw'ĩke sheria. Wĩthĩe syĩndũ ila syonthe tũũvanga syĩ sherianĩ, na wĩthĩa nĩ lasima tũatĩĩe sheria isu nũndũ wĩthaa yatw'ĩka sheria. O ta ũu Choni nĩwenda ene nthĩ maumĩlye andũ ala me mamutha me mwanya maandĩkĩthw'e ĩvinda yĩla silikalĩ wa kaunti wĩthwa ũyosa namba na masyĩtwa moo. Mwei wa thanthatũ ũla tũendete, wĩthĩa ward syonthe 20 nĩtwa map alemavu onthe, ũkethĩa twĩsĩ mũlemavu nĩ wĩva, ũlemavu wake nĩ mwaũ, na wĩthĩe nĩtwamanya ona kũmavikĩĩa kũmosea license certificate sya ũlemavu. Na ĩndĩ tũivanga mĩvango ya silikalĩ, wĩthĩa twĩsĩ nĩ ata tũtonya ũmatethya, nũndũ wĩthĩa twĩ na list ya alemavu onthe Makueni County. Kwoou nĩtũkwasya andũ ala me na alemavu mĩsyĩ kwoo, twavikĩĩa kũka kĩsionĩ kwaku, ndũkatate kũvitha alemavu. Ene ianda ta Fadhili Trust, yĩla nĩ shirika ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩ amwe mekwete mbau kyathĩ kĩĩ, na kwĩsĩla avisaa woo Kezia Odhiambo, nĩmenda ene nthĩ kũmanya kana andũ ala me mamutha me mwanya methaa na ũtonyi na inengo syĩ kĩvathũkany'o, na nĩsyaĩlĩte kũĩmĩĩwa na nongi mayaĩlĩte kũmavitha. Naweza kuambia kwamba watoto wale wako na uwezo sana. Hawaja realize, wanawaficha kwa sababu labda ya aibu, lakini hawajui kwamba hakuna aibu. And in the constitution, right to education, it's a right to every child. na watoto wote wanafaa watolewe, wapelekwe shuleni. With the local administration, like the chiefs and the ACCs and the DCCs, wanafaa wafanye na village elders, you know, wanafaa wafanye ile inaitwa recruitment drive for school, ili watoto waweze kupelekwa shuleni, kwa sababu wamefichwa pale, na watu wengi huenda hawajui kwamba watoto wako pale, walemavu ambao wako, or they've already attained the school going age. So kunafaa kuwa na some enrollment drive for them to access education. Na wazazi pia wanafaa kuhamasishwa sana sana na local administration, especially the chiefs, on the rights and even the implications ambazo wazazi hawa wanaweza pata kama hawafanyi watoto waende shuleni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ o vau andũnĩ asu mekalaa na mamutha me mwanya, nĩ kana ĩseso ya kũlilikana mũthenya wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Kitui nĩyatwaiwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala yatongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩthĩo kauntinĩ ĩsu, Mwandu Phoebe Mũtemi, ũla waweta kaunti ĩĩ ta yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana andũ aa nĩmakwata ũtethyo ũla waĩle kuma kwĩ silikalĩ. Amwe ma ma MCA ala meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ namo nĩmathuthya asyai ala methĩawa na syana ila syĩ mamutha aa me mwanya kũsyumĩlasya no kenda kũkwata ũtethyo. Ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ yĩkĩĩthye nĩyeethĩwa na kambi sya ũiiti ũte ndĩvi wa andũ aa isionĩ sya ndũanĩ, maiweta aingĩ moo ta matatonya ũtambũka kũvika masivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Nesa, namũtavya allocation ĩla twĩ nayo na syĩndũ ila tũvangĩte, na namwĩa netha nĩ assistive devices, na angĩ menyu nĩmwonete nĩtũetete kwa andũ maitũ, na namwĩa nũndũ budget nĩnongelekie, now'o tũkũendeea twongelete maũndũ ala twaĩlĩte kwĩka kwa persons with disabilities. Ĩla tũũka wĩse kwĩthĩa twĩ na program ya kũnenge persons with disability mbesa, kũtongoeswe nĩ waziri ũla wĩ vo, mbesa tũkakwata. Lakini sitaallocatĩtwe, nĩtakwata mbesa nĩsikũka na sinoka. Najua kwamba kuna tatizo, ukitaka kupata kadi ya disability lazima daktari kwamba akuassess, kama vile daktari Buno amesema. Lakini tunajua ya kwamba ukitaka kuassessiwa, kwa mfano, lazima ukuje hapa Mwingi level 4, ama uende labda pale Tseikuru kwa wale ambao wako chini pande ile nyingine, wengine Miwani. Kwa hivyo nitauliza vile vile kwamba ushirika ambao tuko nao na waziri ambao umetengeneza, kama ingewezekana katika every ward headquarter, ama kama kwangu kule Tharaka kuna mahali inaitwa Shiampiu dispensary. Tafadhali hao watu wakuje pale, waassess wale watu pale, alafu waweze kupata kadi, manake watu wangu watakaa kwa miaka mingi bila kupata hizo kadi, manake hawezi kusafiri kwa safari ndefu. Na tunafanya vitu zingine. Kwa hivyo wakati tunaingia kukuza talents, tuhakikishe pia hawa wamekuwa considered. Kile very sharp in their minds. People who are genius in their minds. And those are the people who are supposed to be respected by everybody in this world. True, true. Na nĩnonaa ona mashirika angĩ motonya kĩndũ kĩtwa medical camp ya andũ onthe. Ũũ nĩ kũla President William Ruto nĩwakathĩĩa mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nũndũ wa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi na ndĩvi syonthe syĩtwaiwa kwĩsĩla mũtandaonĩ, aiweta ĩtambya yĩĩ ta ĩtumĩtw'e mũvĩa ũũ wongela ũkolany'a wa ilovia, kana aineena kavinda kala wakũsĩĩa kyathĩ kya kũmina maũvundĩsyo kwa makũlũtũ 1274 kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Wildlife Service Law Enforcement Academy kĩsionĩ kya Manyani, kauntinĩ ya Taita Taveta. Ruto ĩngĩ nĩwaweta ilovia ila KWS ĩkolanĩtye nitethetye vanene ta ũthoi wa ngalĩ 98 sya ũthũkũmi mũvĩanĩ ũũ. Life into species once on the brink of extinction. In 2020, Kenya recorded zero rhino poaching cases, a landmark achievement after years of battling corrupt and vicious criminal syndicates. Today, Kenya proudly boasts of Africa's third largest rhino population, with 2,004 rhinos, and the fourth largest elephant population, with 37,000 elephants. These figures are not just statistics. They are a testament to hope, hard work, and the collective action in safeguarding our natural heritage. Na mũthya nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ, Debra Mulongo, nĩwakũlya ayumbe makwate mbau kambeini ya silikalĩ ya kũthuthya Akenya meyĩandĩkĩthye na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Aineena kavinda kala wavika mawakonĩ ma mbunge na kũkomana na ayumbe nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩkwĩtwa Speakers Kamukunji kya kũnenga mwanya maovisaa ma ũiiti kũelesya ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte SHA, Mulongo nĩwaweta kana ve vata wa ngwatanĩo ya atongoi kũelesya mwene nthĩ vata wa walany'o ũũ. When the plane was just leaving the runway, and as we ascended up, yes, we faced a bit of turbulence and the thick clouds, but we are happy to report that now we are above, and we are really steering and want to ensure and want to assure you, and we are confident that we will reach our destiny of Vision 2030, having affordable, accessible, quality care for all Kenyans. There are many patients who go home because they are told you pay 200,000, they cannot afford out there, especially in the hard-to-reach areas. So I believe, honorable members, let's look at the bigger picture, and that is affordable, accessible, quality care to all Kenyans, leaving no one behind. And that is what we are pushing for, and that's what we really need your support in championing. Then let us remember that currently the fiscal space is tight, there's dwindling funds, the demands are rising, even according to the graph we've shared. Nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ watambany'a nakwa vakuvĩ ndatĩka 50 sya maũvoo, na vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo kwa mĩtũkĩ. Amwe ma maũtũmani o tondũ nĩkwathie nĩngũmũsomea. Nĩ Mwelũ Matilũ kuma Kanyonyo Kaumonĩ. Maũvoo me sawa, nĩ mũvea. Mũtongoi TV, ũndũ we Kalonzo ũteyĩtĩsye kĩvĩla, etishwa, Kĩkamba kyaku vaa nĩ kĩũnema. Etĩsw'a kwĩtĩsw'a, mefanasya matalikĩte kĩvĩlanĩ mathi kw'o, mayĩka ata, mayĩtw'ĩkĩa kĩtai, nĩtwalea vyũ. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Na ĩndĩ ũngĩ akasya, o nake Ruto nĩwambĩĩe ĩw'a vwia, woona ambĩĩe ũweta Kalonzo tene ta yu. Nĩvatonyeka kwa history ya nthĩ ya Kenya ũkona mũsumbĩ athi term ũmwe. Na ĩndĩ easya ndaketeele Ruto, easya Kalonzo ndaketeele Ruto a constitute IEBC yu ekĩe koti ĩla yaĩ na Raila, ethĩwa nũkwenda Ruto amũelewe. Anthony Maua kuma ngalĩko sya Mbooni, elĩ ma mũthya, ethwa IEBC ĩkeethwa ĩtevo, kũkeethwa vinya kũneena na kwĩw'ĩka kũla kũte na mbunge kũkathũkũmwa ata na nĩ na ma. Okay, nĩ Susan kuma Kitui South, asanti. Na ĩndĩ wa mũthya yu easya, no Susan kuma Kitui South aikũlya, IEBC yaendie kũ? Ithyĩ ene nthĩ twenda kwĩtha mbee, ĩtikethwe noyo kĩsyai. Na ĩndĩ IEBC yĩvo, kĩla kĩtevo nĩ makomishona ma ĩ nzama ya IEBC ĩtina wa atatũ kwĩtha ĩvinda yoo yathelile, na ĩndĩ ala angĩ ana Cherera 4, mwĩsĩ ũndũ kwaendie. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa twĩvika vau, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwendeni. Kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla kwa oyu, tiwa nesa. Wa maũvoo.